Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membagikan tutorial membuat obat alami untuk obat batuk dan mengeluarkan dahak, terutama pada anak balita kita. Tentunya teman-teman tidak ingin anak kita selalu minum obat kimia. Nah, kali ini saya akan membagikan tutorial membuat obat batuk dan dahak, mengeluarkan dahak dari bunga belimbing ulu. Di sini saya langsung metik bunganya dari pohon agar lebih fresh. Kita petik kira-kira 10 gram. Petik ya. Oke, ini kita cari. Masih ada, yuk langsung kita cuci dengan air mengalir. Oke, cuci bersih dengan air mengalir. Oke, kita letakkan di mangkok yang bersih. Oke, kita matikan kerannya, kita bersihkan sisa-sisanya. Ini tadi yang sudah kita cuci, kita ambil bunganya saja dan batang bunganya kita buang saja. Dan ini 1 butir gula batu. Ingat, gula batu bukan gula pasir. Oke, kita siapkan panci. Kita beri air cukupnya. Kita beri sarangan karena nanti akan kita kukus, bukan kita rebus. Oke, kita masukkan bunga yang ada di mangkok, kita masukkan gula batunya. Lebih baik dihancurkan teman-teman agar lebih cepat. Kita tutup mangkok dengan piring agar uapnya tidak menetes. Kita tutup panci. Oke, kita tunggu rebus kira-kira 15-20 menit. Ini sudah mendidih nih, kayaknya sudah mengeluarkan uap. Oke, kita coba buka. Oke, jangan lupa gunakan serbet yang bersih karena ini sangat panas. Kita ambil piringnya. Inilah hasilnya teman-teman, merah. Ini berasal dari sari bunga belimbing ulu dan gula batu yang tadi, seperti sirup. Kita ambil, jangan lupa gunakan serbet yang bersih agar tetap higienis. Nah, ini hasilnya merah. Oke, ini nanti akan kita saring menggunakan saringan teh. Ini masih hangat mangkoknya, kita tunggu agar tidak terlalu panas, agar lebih dingin. Sambil saya ambil saringan dulu. Oke, ini saringan. Kita ambil bunganya, ini kita taruh pada saringan teh. Kita ambil dengan sendok, ambil bunganya sampai bersih. Ini diambil menggunakan sendok. Airnya juga tidak apa-apa karena ini air yang berasal dari sari bunga dan gula batu. Kita taruh. Oke, kita ambil lagi yang sisa-sisanya, usahakan sampai bersih. Oke, nah ini airnya, terus ambil. Nah, kita letakkan sendok ini di bawah saringan. Kita tekan-tekan bunga yang ada di saringan. Kita tekan. Tentunya tangan kita harus cuci dulu agar bersih. Oke, kita tekan sampai airnya habis. Kita tekan. Nanti kita yang butuhkan sekitar 1 sendok teh saja. Berarti kira-kira setengah dari sendok makan ini. Kita tekan-tekan terus sambil kita peras, kita putar-putar agar semua airnya turun ke bawah atau menetes ke bawah. Oke, ini sudah cukup. Yuk kita peras lagi. Wah,
Ini seperti sirup obat batuk rasa stroberi. Ini nanti rasanya manis, agak asam, enak sekali dan segar. Oke teman-teman, terima kasih.